Yli, beth dwi'n ddeud, Meic, ydi, os nad ydy dy ferch fach di wedi cael ei bedyddio, dydy ddim yn bodoli yng ngolwg Duw. A fedri Duw ddim ei gwarchod hi os nad ydy ysbryd hi yn agorad iddo fo di. Iawn, boys! Ew, Tad Max! Bod yn gafel enni? 1 munud, gai air. Niw, be mae hwn eisiau eto? Sut da chi, Max? Dim di'ch gweld chi yn gwasanaeth Sul. Wsnosa rwan, ydy pethau'n iawn? Ydy tad, ydy na, bob dim yn iawn, jyst dim yn gweithio'n galad, dwi wedi lot o drafeilio, da chi'n gwybod sy'n mai, de, mae'r ren E470 na'n gymryd allan ar y wynd ydy. Pwy sgwnnwch chi fanna, Michael T. Glass? Wel, dyna pam bod fi eisiau gair, dweud gwir. O, ia. Mae Michael'n stryglo fa amball benderfyniad crefyddol, a meddwl o'n i o bys chi yn gallu helpu roi rhyw fymryn o berswad arno fo. Be ydych chi'n feddwl? Wel, yw'r o'n i flastan i'r diawl, de. Ond da chi'n gwybod sy'n mai. Fe fyny fanna sy'n neud y rheola, mod i dilyn nhw da ni, de. Dyma Meic Beredydd. Ia, dwi'n abod Meic yn iawn sy'n dod ti, Meic. Iawn, Max. Ond dy fam yn arfer mynd rownd yn gwerthu salad crîm i hun ystalwm, doedd. Dal o fed o beth dwi'n gofio. Blas mwy arno fo. Wel ia, mae mam Meic yn 9 rwan, ych chi, a trio gliro ni pam fod hi'n bwysig yn bedyddio'r hogan fach newydd i fewn i deulu Duw, de. Ia, hold on. Ond mae teulu Meic yn fedyddwyr wrth gwrs. A mae'n bwysig bod pob yn gwneud penderfyniad i hun yn y byd, dydy? Ia, ond ydych chi'n meddwl bod o'n ddyletswydd i dad deud yn siŵr bod plentyn yn cael cariad Crist o'r cychwyn cynta? O damia chi'n fflamau uffarn pan chydig pari. Da chi fethydyst, a mae Meic yn fedyddiwr, ond yr un diws gyda'r ddau na chi. Na, da chi'n neud ymhen i mewn. Ond ti am nellio ni fod o'n deud yn y Beibl. Beibl be da? Da chi'n ma gweld na da chi'n Weld be, Max Bach? Os na neb yn mynd i'r ysgol Sul, mae'r casgliad yn diodda, a mae pawb di anghofio sydd wedi darllen y soffa, a rheswm ydy fod yr enwadau i gyd yn dadlau dros pethau mor ddigbwys. Dim yn joc, ogia. Sa'n i gyd i gallu uno dan yr un to flynyddoedd yn ôl. Hold on, mate. A sa'r cwpl lot o'n ni'n ffitio'n capel y Pentecostiaid, ond na fo, allan na'i dechrau enwad yn hun. Ti'n laen, mate? Steddwch. Mae angen i'r dyn fynd i gwylio lawr. Sod off.